pasok Nep. Tara Nep. Dito, dito. Wait lang nga. Mid, Nep. Yung Epes daw nila pre, pasuyo daw sa gilid. Pwede portal. Isitaw ko. Yung ZY ba lalaro? Wait lang. Yung ZY ba lalaro? Ay, hindi. Wala Nep. Portal. Ay, sa kabila na kayo, ano? Yung ano nga to? Hindi kasya siya, hindi kasya. Hindi kasya, boy. Sige. Sino? Si Ops sa Alfred. Sino to? Ah, si Ray. Yung sortie. Eh, si Joel ba wala? Wala. Hindi siguro lalaro na. Hindi lalaro. Yun o, kasya yata oh. Hindi lalaro. Hindi kasya, boy. Hindi ko na to yung sortie. 46 na boy yung online. Ilan ba kayo, Waps? Sorry, Sid. Hindi kasya yan, Dalawa boy. lang. Ano? Bert, dalawa lang. Hindi nga kasya. Hindi, hindi. Bago kasya, dalawa. Sali na kami sa ibang guild ah. Oh, sali na. Okay lang yun. Tara, boy. Tara, pasok tayo lahat. Pasok. Wait lang. Tag-isa na lang tayo. Tapak na lahat. Tapak na. Tapak na right. May CD ba, Wad? Ah, si Ate Rina. Wait lang. Ikaw o si Ray, wait lang. Kay Ray po pasa natin. Wait lang, Seth. Nag-recon ako. Pinig ko sa party. Ilan niya naglagay pa ng cheat ang puta. Pinig ko ako oh. Naglagay. Pasok right lahat. Right. Uy, Ano nag-cheat boss? Alis. May slot dyan. Naipit, boss. Yung cheat. wala, boy. Hindi ka na pushing nga, OIP ah. Pinig ko ako eh. Sige. pre. Compass na Pushing ako. ka, Sid, ah. Ayun na, ready? One, sige, magmimisahan yan. Diba? Hindi. Sinang ina mo, paso. Pasok na right, pasok. Iwan. Palag Palag nyo. Palag. Isa pa kung admit, Redoan. Oh, kinang ina mo, gumilid ka pa. Di ka tuloy makaskill. Sige, laban, bawi, laban. Sige, pasok right. Atin yung right. Defend nyo yung right, boy. Defend nyo. Balala pa. Sige, pasok lang right. Gago, di ako nakasave. Basag to, Sid, oh. Bobosi. Sige, laban lang. Marami pa yan, oh, pushing mo. Tangina, bobosi Okay, ni Ray. nasa ibang Ayop boy. na yun. No? Salaran ko pa. Aray ko. Di tuloy ako nakasave. Tingnan ko ng Sid. CD. Wait lang, nasa ka ba? Dito ko. Ken, may piti ka ba? Pali ko Ken. Wala, syempre. Alam mo na. Wala Tara, pa. piti mo ko Ken. Discord nagko, hindi nyo pa sinasasali yan Discord. Uy, Dulo tayo. Wow. May Waps. Huwag na ito tumira dito, boy. Papatay na aray kami. ko. Ito Ken, di po ta. Pasok lang right boy, defend nyo yung right boy. Defend. Defend Wala nga, our right. Ay, puta. Ay, pukin ng ina mo, Ray. Wala tuloy ako CD, hayop ka. Tangina sa limoso. Pasok right lahat. Puto, ba't may nasa taas, pre? Sino nag-ano dito? Sige lang, hayaan mo muna boy. Ay, putang ina mo, Ray. Nasa ano, Sid? Nasa taas yung ano, Sid? Yun lang. Yung balala, pre. Pasok right muna, right muna lahat. Ayun na, palagay dyan, may papasok ka, 8, 7, Sige, miss kinita. Macro ko lang, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, and 1. Ready, 1. papalagyan, labanan nyo, Mid lang, boy. O sige, compass na lahat, gagalaw tayo, compass na boy, sa macro ko. Okay na lahat, 3, 2, 1, tara baba. Sa pa ano, pedis. Taba, gilid. Push muna tayo, par. Lapit ka rin. Mayroon tayo advance ka. Umakyat boy. Putang ina ba ding. Cancel rin. Sige, Pedes muna saglit, pedes, compass na pedes boy. Pedes, 3, 2, 1, tara pamid muna, pamid. Hindi ka magbababa, Sid, ah. Pamid, wala. Putang ina mo. Dito, skating. Go. Saan taas? Diyan sa taas. Ayun, Sa right? kanan. 3, 2, 1, tara akyat. Akyat na, diretso na ba? Ready 1? Sige, naunaan ko na. Push na, kinakancel na ngayon ni Jay, oh. Ni B-Pure. Kita nyo na, boy. Wala, hindi na makamatay. Pasok lang mid, mana matay. Laban nyo lang, ready, 1. Pasok lang mid, mana matay. Pasok mid. Ikaw left boy Pasok mid. 8.
7, Gago na sa akin FPS. 5, 4, 3, Wait lang ah. Papatay ko lang. 2, Ako damage. compress muna. Compress muna, wag muna image. Ano lang. Ayun na, 8, 7, 3, 2, 1, tara, skating nga muna. 7, 6, 5, MH, 4, 3, tara, skating. Ready, 1. Sige, nauna ko yan, boy. Papush na lang, papush na lang. Sa likod nyo 3, dito, may pwede na nagbuhat likod ah, pwede na likod ah, pabalagbag ah. Pwede na, isa pa, ready? 1 sa skating. Ako nagkalas-kalas naman kasi kayo. Parang ang inang yan. Dami sa likod boy ah. Skating nga, kumalas pa. Yung gitna wala man lang tumao. Anak ng pina pa naman eh. Ayun sa likod boy, dami Hindi, ah. si Ford. Chin. Kami okay. 3, 1, sige, laban pa. Hindi ko kanina. Sige, paubos pa. Pa, sa mid pa, marami pa sa mid. Balala pushing, galing. Marami pa sa mid. Oh, likod naman. Skating banda, ready, 1. Sige, paubos pa. Skating pa banda. Sa box. Marami pa. Sige, pasok lang mid, mga namatay ah. Ready? 1, sige, paubos. Clash tayo dito, boy. Clash, Anli. Anli clash, boy. Anli clash. Sige, Anli clash kayo dyan. Anli, pasok lang mid, boy, 7. Ay na, likod nyo. Pwede na lahat. Pwede na likod nyo lahat, boy. Pwede na. Pasok lang mid, boy. Pakbakan muna tayo, boy. Pasok mid, Portal pre, pasok. madami portal. Ready one. Sige, pabalagbag lang kayo, boy. 7, 6, 5, 4, Sige mo pa pre ah. 3, 2, 1. Ready? 1. Sige, paubos pa dito. Ubos pa. Balagbag pa, boy. Sige, ubos pa. Isa pa. Ready? 1 sa gitna. Pwede na yan. Cancel pa. Cancel pa, boy. Sige, pabalagbag pa. Balagbag lang, boy. 3, 2, 1. Tara, skating na. Pagalaw, skating. Ready? 1. Sige, paubos pa skating. Marami dito, gar. Paubos pa, boy. Sige, cancel pa si skating, boy. Sige, skating pa, boy. Skating pa. Ready? 1. Sige, paubos pa sa dulo. Ready? 1. Sige, ubos pa. Wala ako. O, compress na lahat, boy. Ako mo damage to. Compress na. 3, 2, 1. Tara pa right side, boy. Right side. Wala, boy. Papush right side. Ready? 1. Sige, naunaan ko na. Sige, papush pa. Papush pa, boy. Papush siya right. Papush ako right. Sige, push pa. Papush ako right. Ready? 1. Sige, laban. Isa pa. Ready? 2. Ready? 3. Sige, ubos pa, boy. Papush ako hanggang right portal, ha. Pasok right portal, mga namatay, ha. Pushing pre ah. Pa right portal. Isa pa. Ready? 1. Sige, naunahan ko. Gago ka. Nauli ka, King. Yung Sige, papush ako hanggang right portal, boy. Sige, push nyo. Huwag na kayong mag-back, boy. I-push nyo na. Pasok right portal, mga namatay. Wala akong follow up dun. Sige, pasok right portal, boy. Pasok right 8, 7, 6, Damage mo na ako dito. 5, 4, 3, 2, 1. Ready? 1. Pwede na, boy. Dito sa gitna. Sige, pabalagbag nga ako. Huwag na nito ko. Yung kalahati ah. Yung C na sordi, 8. Kaya po lang. Sige, paubos pa. Pasok kayo, pasok right portal, mga namatay. Left banana. Compress na lahat. Si Ike's pasali, boy. Aw. Wait lang, si Wad. Tsaka si Bert. OP mid. Sige, compress lang Good muna. pre, sa may portalan nasan kayo? Gago sa pumasok. Saan ka? Saan ba kayo? Right ba kayo? Alright. Compress muna saglit, boy. 8, 7, Wait ako sa likod. 6, 5, 4, Damage na ako boy. 3, Ito, kay... 2, 1. Tara, push. Portal. Red 1. Tara, push na mid. Pamid na tayo. Pamid. Ano side, pedes mid. Pedes Pamid. left side mid. Pamid. Pamid. Tumatakbo na pa left. Sige, boy. Pamid. Papush ako. Tara, push dito. Tumatakbo na left ah. Pedes left. Compress tayo left. Pedes Andito na sa left boy ah. Compress muna ulit. Compress. Left. Compress na. Ito. 3, 2, 1. Drop image nga, boss. Dito sa left side. 3, 2, 1. Drop push. Image. Left Ay, pa siya. rin. Left pa rin. Compress sila, muna, Bart. Left side. Oy, left. Gia, Akin. Compress. Sino? Tara, push na left. Ayan, pushing. Okay, push nyo na. Ready? 1. Sige, push nyo na. Wag na mag-back. Wag na lumiko. Puki ng ina nyo. Wag kayo lumiko, boy. Balagbag lagi. Papush ako, pati tornado nyo, papush. Bakla. Ready, 1? Lagi Ading. ang namamatay. Dito na lahat, Yung boy. wawa pre oh. Patayin nyo yun oh. Ikot-ikot oh. Wawa, saan ka pupunta?
Tanga. Compress na lahat. Compress na, compress na lahat. Compress na. 3. Lang, Wait lang. Compress muna, compress muna. Compress muna. Party ko. Ayos yung Three. akin. 2, undrop image. Tara, push pa mid. Malala, right. Pamid. Sige, push ako mid. Papush ako. Compress saglit. 3. Nandito Two sa mid, under, Sed, push tumatakbo, pa mid Sed. ka. Paano, Sed? Push pa Pataas, mid. Sed, pakyat. Ito, cut nyo na to. Makakat So, nyo, Sed, skating. makakat nyo. Ready. Ready, 1. Ading. 3, 2, 1, tara push na. Papush ako. Sige na, tornado ka na. Andito na ako sa loob, boy. Papush na. Walang kasabay si Gia. Sige. Papush ako. Diretso nyo na, boy. Diretso nyo na. Wala nang skill yan, boy. Huwag nyo na pa-city pa. Balik kayo mid pag naubos, ha. Sige na, iyo na rin yan. Papush ako. Pasok mid ba namatay? Ako yung badyo. Pasok mid ba namatay, ha. May Sige, kalaban. MHK dyan. Sige, boy. Pasok mid ba namatay, ha. Patay ni Red, ready. 1. Wala, miss pa ako. Ang Patay ina yun. mo nabuhay. Patay yun. Compress sa lahat, boy. Takbo ako left, Ray, right ka, Ray. Left ako, Ray. Wait lang. Okay, Wala compress ayos ko eh. na. Tagal ko. Compress muna. Okay na lahat. Patay ka ba? 3, Hindi. 2, Kanina namatay ako. 1, drop image. Tara pa left side. Ano yun? Left. Left. Sige. Andito Pa left na, side. OIP, pre, left, pre. Sige, push ako. Compress tayo sa box. Saglit. Ayan, nasa lubog Ito, yan, ready. 1. Sige, nauna ko yan. Nice, Oh, Kane. Sarap mo. Uy. Parang, Okay, paubos pa. Sige, ubos pa, boy. Papush ako. Sige, yung mga archer pa. Ano nga, cancel ako sa likod. college. Sige, ako. Tatawa sa wow. Sige, ako. Natawan ko yan. Si Dia kay Mr. Magnakaw ako. Likod, ready, 1. Sige, ako babantay po. Dahil pa sa likod, Sed, dulo, marami sa Sige, dulo. sige, boy. Papush ako. Pa-cancel ng wow, Hindi, wala akong image, boy. Sige, nag-SP na. Compress na muna ulit Teka, Ray, dyan. speed up ako, Ray. Lapit ka dito. Compress na kayo dyan. Compress muna. May image ka ba, Ray? Wait Sige. lang yung tropa, boy. Wait lang. Compress muna dito, boy. Ilan pa yan? 3, 2, 1. Drop image. Tara, baba. Sige, takbo lang. Baba. Tang ina, tinauhan yung demo. Baba. Tara, push dito, boy. Tara, push. Compress saglit. Nangyari dun. Compress. 3, Wait lang. 2, Clear 1. mid, Tara, Sed. push, boy. Ay, hindi. Sige, boy. Ano to? Ito, boy. Push. Ready. Ito, cut. Bert, ready, 1. Ako po. Naunahan ako. Likod nyo, balhala. Sige, paubos pa. Gilid. Sige, clash nyo. Pasok mid mo namatay, ha. Sige, boy. Clash nyo. Gago, clash nyo. Bakit na? Huwag na kayong mag-back, boy. Boy. Sorry. Pasok. Right yun. Right, boy. Kalo. Eight. God, kasi tumawak sa mid eh. 6, 5, 4, Si Dia 3, kasi. 2, 1. Drop image nga, boy. Clashing pa dito, Sed, clashing Sige, pa. sige. Image, te. Ay, gagi. Yung wawa, pansinin nyo, nagmamakro lang, oh. Hindi pa ako yan. Ito. Patayin nyo na lang, pre. Tara, balik na. Pasok right portal. Okay. Left OIP at saka balala. Nabot ka. Sige, right portal muna. Dito muna lahat. Punta ako mid boy. Delay ko lang on image. Compress na lahat. Compress na. 3, 2, 1. Drop image. Tara, baba. Flashing na, flashing. Mid Sige, nocturnals. Baba. Palip tayo. Medyo mga tanga, medyo mga chuplet, pre. Uda. Ako hindi nagtiraan. Dito na ako daan boy. Demo Ay, mid, tsaka image na kain. Meron, lapit ka. Ito, compress muna, boy. Wag. Puta, hindi sila nagtiraan. Ewan ko. Wag, kung gago. Compress muna ulit. 3, 2, 1. Tara, left side tayo. 3, 2, 1. Tara, push, boy. Push. Ready, 1. Sige, naunahan ko yan, boy. Nakancel yan, boy. Nakakancel yan. Papush na ako, boy. Papush na ako. Ayan pa. Likod nila, balala, boy. Pa-second wave. Makro ko, Chino. Ready, push. 1. Nauna si Chi. Layo. Sige, paubos pa. Push ako. Yung Ready? wawa. Sige, pabalagbag. Baba kayo. Baba dito. Makro ko, ready. Ayun na, Ted, 1. Sige, cancel ko yan, boy. Gago, naka-cancel ako. Nag-miss, gago. Sige, paubos pa. Sige, paubos ako. Demo likod nyo. Demo likod. Likod naman. Sino? Ayun na, demo. Ito, boy. Sila Macro basta sa taas, ko. Ready? Nasa may Pilis. Ready?
Ready, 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 ready. Ready, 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 ready. 1. Yun, ang dali. Sige, pasok kayo left mga namatay, ah. Left mga namatay, ah. Left muna. Tara, left side na. Wala, Left portal wala na. OP dito, pre. Sentinels nandito, pre. Left portal muna, left portal. Sige, sige, boy. Left portal muna, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, pwede na. Ready? 1, likod. Pwede na, pwede na, Bepo na pwede sa na yan. likod nyo, ha. Sige, boy. Pwede na yan, pwede na, pwede na. Likod pa, ah. Bepo. Sige, isa pa. Ready? Nakinansel 1. ako. Kupal. O, tara, balik na left portal. Baka right, Ken. Meron. Left portal na, left portal. Papunta na dito ata yung balala. 3. Sige, sige. Naku, wait lang. Wala tayong EPS. Wait lang. Kalma. Dito muna lahat. Wala kaming EPS, boy. Ito, Tapos, OP, pre. Happiness na, Sed. Happiness na. sige, sige, OP, sige, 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 sige. Compress na. 3, Obeya ko. Ayun na, 2, pushing. Galing 1. ulit. Tara, push, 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 Ayun na. boy. Kanan, Papush ako. kanan, Eto kanan. na. Ready? 1. Sige, na-cancel yan, boy. Na-cancel yan. Papush. Na-cancel yan, boy. Papush ako. Cancel, cancel yung kita yan. Sige, paubos pa, ubos pa, ubos pa. Isa pa. Ready? 1. Sige, nakatawa ako sa Wawa. Sige, nakatawa sa Wawa, boy. Okay, nakatawa sa Wawa. Sige, paubos pa, ubos pa, ubos pa. Ready? 1. Sige, dito na sa left banda, ah. Left portal banda, boy, ah. Left portal banda, left portal banda. Isa pa. Ready? Ready, ready. 1. Sige, ubos pa, ubos pa. Pasok kayo left portal, mga namatay, ah. Sige, ubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa. Ito pa. Ready? 1, Kane. Sige, paubos pa, ubos pa. Nice one. Sige, paubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa. Oh, dito na lahat. Left portal ulit, boy. Huwag niyo patayin yan, tropa yan. Huwag niyo patayin yan. Ayun, ayun, ah. Huwag niyo patayin yan, tropa yan. Compress na lahat. Hindi na tamaan. Compress na, compress na, Okay, compress na. 3, Ito, ito. 2, 1. Drop image lahat. Tara, baba, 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 Wala baba. akong Asan? vision 3, ah. Dito ako sa left, pre, ah. Mag-uulong MC kayo. Tara, para, baba, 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 Dito rin baba. ako, boy. Ito Tumatakbo mas kami. Gio. Please Speed na up tamaan. lang, pre. Compress muna dito. Kalahati Compress pa yan, muna. ah. Natin. Compress muna, compress muna, compress muna. Okay na? Sige, Wait lang, si okay. Gia. Si Gia, wait lang. Compress Dito muna, OP, boy. pre. Mid, pre. 3, 2, 1. Tumatakbo pa Drop right. image. Tumatakbo pa right. Image, Tumatakbo pa image, right. image, image. Wala pa image party ko. Wait lang. Kalman nyo, kalman nyo, kalman nyo. Tumatakbo pa right. Tumatakbo pa Compress, right. compress na. Image, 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 image. 3, 2, 1. Nasa Tara, right, ah. macro ko. Sige, boy. Ngayon, Macro, going huwag right. kayong magpa-mid. Huwag kayong magpa-mid. Huwag kayong pa-mid. Compress dito. 3, 2, Pass 1. Tara, na. akit na. Akit na, akit na, akit na, akit na. Nandiyan na sa taas. Akit na. Right side, right side. Tara, push. Party ko, ready 1. Sige, naunahan ako, naunahan ako. Papush na lang, papush. Papush, papush. Dito pa ako sa... Cancel, cancel pa, boy. Papush. Isa pa, ready? 1. Sige, ubus to, ubus to, boy. Ubus to, boy. Ubus to, ubus to. Okay, cancel, cancel nyo para. Right portal banda. Right portal banda. Cancel pa, boy. Sige, paubos pa, ubus pa, ubus pa. Ready? Tornado. Ready? Kobe. Puki ng ina ka. Tara, push. Right portal. May kalaban pa right portal. Tara. Wapo, ready? 1. Tang ina mo. Laban Tinornado. niya dito. Image ko. Tangina, may galit yun, Sed, ah. Tara, push. OP left. Compress, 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 compress na lahat. Wait lang, yun yung mga tropa, boy. Compress. 3, Tsaka balala left. 2, 1. Drop image. Tara, push na. Baba. Pumasok ng right yung ano, balala. O, compress mo na lahat. Saan? Right, balala. O, compress mo na lahat dito. 8, 7, Demo, 6, dito rin. At saka, 5, 4, 3. Compress muna, compress muna. 3, 2, 1. Tara, push. kaya na, nagtakbo na. Pwede na. Ready? Flashing, 1. Mga bading. Ready? 1. Takbo. Puki ng ina mo. Dumilay. Aray ko. O, boss. Ako muna O, tayo. compress na lahat. Left OP. Compress na, compress na, compress na. Compress na lahat. 3, 2, 1. Drop image. Tara, pamid, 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 pamid. Pamid to, pamid, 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 pamid. Wala na yan sa baba. Tara, Wala, pamid. clear mid, Sed. Clear mid, Sed. Clear, clear. Sige, boy. Dito ka Tapos sa left. ako. Nasa left ata yan, Sed. Ah, bumaba yung oil Pinoy. Nasa Hindi, kanila, may- GH niya. O, compress muna dito. Compress muna, compress muna. Compress muna, compress muna. Wait lang. Ang daming tropa. 3, 2, 1. Tara, baba, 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 baba. Baba, baba, baba. Oh, likod daw, likod, likod. Balik, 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 likod. Gago, likod daw. Wala yatang SC si Ate Reyna. Likod, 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 likod. Ready, 1. Sige, Evo nauna, nasa nauna, taas, nauna. ha, left side. Cancel, cancel na yan, boy. Cancel, cancel na yan. Papush ako, papush ako, papush ako. Tagos yung mga archer, ha. Tagos, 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 tagos. Pushing Sorry, yung demo sa boy. likod niyo, boy, ha. Sige, paubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa. Sige, Dito harap mali. muna, harap muna, harap muna. Naku. Sorry, boy. Yun o, ito likod. Pasok mid mga matay, ha. Mga namatay. Pasok mid. Ready, Sa akin, portal. akin. May ano pa, pre, ah. May demo Pasok pa mid, sa... pasok mid, pasok mid, pasok mid kayo. Pasok mid. 8, 7, Gago, namatay ako. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sige. Babalagbag, balagbag, balagbag, balagbag. Sige, boy. Balagbag kayo, boy. Balagbag, balagbag. Isa pa. Ready, 1.
Sige, paubos pa, paubos pa. Sige, hawak ko. Sige, hawak ko yung wawa. Isa pa. Tara, push. Ready? 1, ito, Phoenix. Kane! Nako, dumikit ka dyan, boy. Sige, paubos na lang, paubos na lang. Cancel lang, boy. Ba't ka dumikit, boy? Damage ka Ken. Distansya, ready? Meron. Ba't namatay ka ba, Ray? Sige, paubos pa. Engine, portal ako. Hindi, Wait lang, Ray. Mamaya ang ako ina mo Ray. nag-iw. Wala na Isa pa, sige, balagbag, boy. Pasok mid. Likod, ready? 1. Likod. Dito sa portal banda. Sige, pabalagbag ako sa right portal, mid portal. Ito. Compress na. May Compress na. sa likod, Zed, ah. Sige, boy. 180 lang. Compress na lahat. Compress na sa macro ko na. Left OP, left. Sige, boy. Compress na lahat, compress na sa macro. 3, 2, 1, tara push left, boy. Unahan nyo nga, boy. Nakaiwan. Wait lang nga, Sed, walang MH kin. Press, balik muna. Compress. Sino? Kenny. Ray, emis ako na yan. 3, 2, 1, push na. Unahan nyo, boy. Umakyat, umakyat, boy. Balala. Kotyo. Maibig kayo yan, Zed, Boy, ah. Pinoy mo. Likod. Push mo dito. Ready? Ready, 1. Sige, naunahan ka mo. Push yung balala likod niyo, boy. Balala, pre. Likod Sige, niyo, likod push mo. Laban lang. Discard nyo. Pasok le portal. May May diamond na. dalaw, boding ang puta. Pasok left. Ako na kayo dun, Gar. 8, 7, Okay, boy. Labas tayo, Ray. Labas tayo, Ray. 5, Teka, Sige, hindi ako alam. ako. Dito ako. 3, 2, 1. Ready, 1. Kung ko'y Pinoy muna. Demo. Okay, manakabili niya. Oh, ayan. Oy, Pinoy. Pushing, ha. 3, 2, 1. Tara, kalat na. King, dito sa gilid. Ready, 1. Tangin ng push na. Sige, na tornado. Papush na ako, boy. Asa na tropa? What the fuck? Portal. Tang ina nyo. Pinagagawa nyo, Gar. Papush ako, boy. Mga bading. Puro din kayo ka ba? Puki ng ina nyo. Pasok lip. Kagulo. 8, 7, Balala mid. 5, 4, 3, 2, MH ako. compress mo na lahat. Compress na. Pinoy mo na. Compress. Boy, kalat kayo, boy. Left and right. Party ko mid. 3, 2, 1, trap mo, boy. Okay. Ready? 1. Sige, paubos pa. Paubos na lang, boy. Papush ako. Sige, push pa. Ang inang sordi ka. Pobo mo. Sige, paubos na lang. Paubos. Balik likod. Drop ako, Ray. Isang ka, Ray. Gago, DC. Wait lang, pinatay ako eh. DC ako. Pasok kayo left. Pasok ko lang left. Tumatay ka, Ray. Pasok ulit. Di, pasok ka, Ray. Yung tirahin sila, Waps Boy. Maps, pre. Tangilang yan. Parang hindi kayo marunong magbasa ng pangalan, ha. Puki ng ina nyo, ha. OP mid. Pasok ulit. Ako muna tayo. Pasok ulit. Gago, hindi ako malut. Tumatay. Loot mo nga Wag yan. mo na, para yung OP. Punta ako right, boy. Command mo, Gabert. Flashing mid, Zed, ah. 3, 2, Pass 1, tapos na, pamid. Diretso lang. Recho. Wala na. Mid-right yung OIP sa taas, boy. Mid-right OIP. Okay, compress lahat sa mid muna. Compress muna sa mid, boy. Compress na. Taas pa din, boy. Tapos kayo, po tayo nung pamonster nga ako. Kinigin nyo. Sa taas, ha, boy. 3, 2, 1, tara baba. Pamonster tayo. Tara Huwag baba. ito mag-iiya, ba't nangyari dyan? Kinagin nyo. Kayo dito. Tara, diretso yan, ha. Diretso nyo. Diretso nyo muna dito. Oh, dito muna lahat. Sa monster. Yeah. 3, 2, 1, tara. Dito lang. 3, 2, 1, tara. Macro ko. 3, 2, 1, tara. Push. Ready, 1. Sige, naunahan pa. Push ako. Papush ka agad ako, boy. Papush. Wag na mag-fuck. I-push yung tornado nyo. I-cancel nyo. Archer, discarte, boy. Papush ako. Uy. Paubos ako. Papak-right lahat. Kagawa nyo, God. Pasok right. 8, 7, 6, 5, Hindi ako.
4, 3, 2, 1. Ready? 1 dito, portal muna, portal muna. Dulo kayo, dumulo kayo, dumulo kayo, dumulo muna kayo. Dito lahat, papatay, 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 papatay. Papatay boy, papatay. Ready? 1. Sige. Uy! Combos na. Combos na lahat, combos na. 3, 2, 1. Drop image nga, boss. Uy, Gabs, huwag mo tirahin yan. Image, pa. image, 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 image. Combos muna, balik, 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 balik. 3, 2, 1, drop push. Nako, Sino chill. pre? Lang. Famous ako si Tino boy. Tara baba. Hold on pa lang. Vision ka na. Left side nga, left side, left side, left side. Mid OP. Combos muna dito. Dito tayo, gitna tayo, gitna, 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 gitna. Pa-S yung Gitna, ako. compress muna. Compress muna, compress. 3. Dito na, sa mga ko. Akit tayo, boy. Ako po. Balala 3, right, Sen, balala right. 2, 1. Tara, push pa mid. Mid portal OP. Tara, push, boy. Push tayo, push tayo, push tayo. Push pa, push. Ready? 1. Push, push. Tornado kagad. Tornado, tornado, tornado. Pobus, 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 pobus. Push, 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 push. Ready? 1. Tong ina nyo, nauubos tayo dun. Ulo ko. Tang ina ka. Nakat? Nakat kayo? Pasok mid, mga naman tayo. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Pasok kayo mid. Pasok mid. Huwag kayo lumabas. Ready? 7, 6, God. 5, Miss ako. 4, Damage ka, Ray. Huwag Three. ka Wala, tumakas boy. yung Wala range ate. mo, Ray. 2. Kalahati, boy. Tayo, pauna po siya na iwa ko buya. Sa akin, 3, Ray. Okay. 2, 1, drop image lahat. Push, push na, push na, push na, push na. Skating. Ready? 1, push na, push na, push na, push na. Skating. Ready? 1. Pupush ako dito, boy. Gago, walang push. Ano yun? Ay, no. Dami dito sa bilog, oh. Push, push. Ready one. Mapops pa sila dito sa portal. Tang ina, ang bagal ko kumilos, gar. Na ako naging Yung punch sa gitna oh. Putang inang yan. So, wait, Yung pasok, pumapunch. Pasok kayo mid, pasok kayo mid, pasok kayo mid. Kami chokin. Ako muna tayo. Tira balik na naman kayo. Takalip. Makikliban lang kami pag bumabalik kayo. Combos na, combos. Wait, Pinoyasan. Right, right, right. 3, 2, 1, tara, baba, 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 baba. Ayun na, may Patay nga demo yun. sa gilid, ah. Patay nga ang demo, right Nakatila, side. nakatila, nakatila. Ito, papatay, papatay, papatay. Papatay nga niya. Makakompres na sa macro ko. Balik nga mid. May namatay ba? Wala, wala. Combos nga, combos nga, combos nga. Ayun siya ka, Ray. Date ka, Ray. Combres, combres, boy. Okay Layo na ko lahat. kayo. Nag-move ka na? 3, Pumunta ko right. 2, 1. Dito, paakit tayo, balala boy. Wala, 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 wala. Back muna. Wala, wala, wala. Dito sa portal. Asan, asan? Left. Portal. Tara, baba, baba nga tayo. Baba, baba, baba. Likod, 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 likod. Likod na, likod, likod. Pwede lang, Oy, mag-drop P-boy ah. Right, oy, Nakancel ko yan, P-boy. nakancel ko yan. Utang na, sino na Hanggang una. left portal. Push tayo, boy. Push tayo, left portal. Push, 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 left portal. Kapos kay Miss Lid. Compass nga dito. Compass sa mapa. Hanggang ang pasok kay Wad pa. 3, 2, 1, drop image. Tara, push left portal. Push. Ito, push. Ready? 1. Sige, naunaan yung runs. Pa-push. Pa-push. Right, oy, P-boy ah. Ay, na. Balagbag, boy. Sige, ubus pa. Pa-push. Pasok left portal, mga naman tayo. Sige, ubus pa. Oh, compass na lahat. Makakro ko na. Nawala kay Kobe pa mid, boy. Puta kita mo. Nabot Balala ka, mid. Ray. O, pa mid. Atay ako, boy. Balala mid. Wait, Pinoyasan. Nasa right, boy. May gusto pumasok. Sino? 3. Sino? Sabi nyo, right. Ano, boy, no? 3, 2, 1. Tara, baba na. Baba. Left. Tara, baba nga tayo. Kukumbay mo pa ako. Pagkininan mo. Tara, monster nga tayo, boy. Kasundo nga ako kay Chino doon, game. Dito kayo banda sa akin. Kay Chino. Saan papasok, Chino? Monster Pasok muna. ulit. Monster Ayun, muna lahat, Andito pa, monster. Sed. Andito pa, Sed. Pwede mo luwasid, ah. Sige, boy. Wala Yan, ako. andito pa sila. Monster na. Huwag na po tumanga, boy. Sige, maluluwa mo, Sed. Bumababa na, Sed, ah. Bababa na. Galing mid, ah. Ayun na, naluwa. Makro ko, dito tayo.
O, compass na lahat dito boy, dito tayo maglaro. Sorry, Huwag na mag-trade Ay, drive di po. tayo. Tangin na mo naman. sorry. Para hindi tayo magkaboy. Zed, Balala oy, Pinoy, Zed, mid, Zed. May na po. Pakapit ng kalaban eh. Pumasok na, Dito lang, dito lang, dito lang. Ito ng MH. Pumasok na, Pinoy, mid. Dito na, hanap na macro boy. Tayo maglaro. Sila papushin natin boy. Sige, nasa mid pa. CD pa ako, kaka-call down lang ng MH. Ay, Sige lang. Sige, nasa mid pa, pre. Nasa mid pa. Sabihin ka, magbaba dyan, boy. Putang ina, Ulit, may dito balala lang, ng dito init. lang. Sino May ka balala party sa niyan? taas. Oy boy, ba't nasa taas kayo? CD pa ako na. Balala taas, Party mid, yata oy, ni Pinoy. Balala, tumakbo ng side, right side, balala. Sige, dito kami. Balala right, tumakbo right. Ang OIP, Dito lang, nasa mid dito pa lang, rin. dito lang, dito Sabit lang. pa. Ay, gas. Mid pa rin OIP, pre, mid pa rin OIP. Mid pa rin OIP, pre. Okay, compass na lahat dito. Yung Lexus, hindi naglaro. Puki ng ina mo. Kikita mo na kita. Kanina pa Yung mga ako. nasa ano to, puro archer na lang ah. Ako lang pinakamalakas na brawler ah. Pa-scout nga ako, Ray. Mga brawler ba natin, mga wala kayong tira? Hindi ko alam kung nag-move eh. O clashing. Eh. Tingnan mo nga dyan, Ray. Alam mo kung clashing eh. Andito pa. Sa Sa mid, square. Sa square. sa mid ba? Sa mid yan, sa mid. Ah, Oo, mid, nasa mid, mid, boy. mid. Nasa mid. Mid. O, compass nga lahat. 3, 2, Andra PMH, 3, 2, Andra Rocket. Dito pa rin. Okay, taas, boy. Ah, tulala. Boy, tulala. Papush up. Diretso na to, push. Report na kayo dyan, boy. Reported na kayo. Push. Ready? Portal lata. Okay, push. Tornado. May kalaban sila sa portal. Push. Oh. Okay, papush ng tornado, boy. Sige, papush ah. Okay, ubus pa. Patingin ako sa baba ah. Sige, ubus pa. Pasok mid, baka namatay ah. Ina mo, Yung sortie. Visit. mga gilid-gilid pre. Kaya nga eh. Pasok mid. BA. Pasok mid. Compress na lahat. 8, 7. Yung gilid-gilid, paubos na. Compress ako, MH. 3, 2, Left 1. OIP, Compress na left. lahat. Compress na. Baba 3, ko. Tatambay, Zed. 2, 1. Tara, baba. Sentinels nasa baba. GH. Left OIP. Baba. GH. Wala Sige, pang bawas. tara, Wala pang master. bawas. Wala pang bawas. Sige, papatay natin yan. Ready, 1. Sige, papush ako. Palinis yan. Ray, wag mo report. Sorry. Ito pa. Sorry. Kupal. Oh, dito na lahat. Tara, kabila. Macro ka, kabila. OIP. Kabila ta. Hanap na macro, mapa, nakaparty mo. Pa-cancel nung YZY. Sitaw, saan pumasok OIP, sitaw? Left. Pababa na. Baba na daw. Yung compress lang. Sunod nga lahat, boy. Okay, compress lang. Yung balala, hindi ko makita pa. Kinakat sila nila ito na. Kinakat sila Zed, Donald Tibor, Zed, bawas to Zed. Nandito sa may Sige lang. bandang residential. Residential, macro ko. 3, 2, 1, tapos dito, boy. Lex, Dito Zed, meron pa. residential kaliwa Zed 3, 2, 1, tapos, boy. Push. Hindi to. Ready, 1. Sige, naunahan. Papush ako. Tang ina mo. Papush ako. Tang ina mo, tayo Sa na matras pupush boy, ako. tanginan yan. Tayo pa naubos. Okay ng ina talaga. SP nga lahat. Pasok right. Okay ng ina niya. Puro ba? Pasok right. Walang pangahan sila po. Pahit na wala ro. Ako na yun. Nakakabot na natin yun. Hindi mo kayo mamamatay ito. Hindi na 3, mag-sync yun. 2, 1, tara baba. Ito na, nag-DH na boy Sige, start pa lang. Mag-going pa lang. Sige, nag-start pa lang. 95. Sige, 95 pa lang. Tara po to. 80 to 80. Ready, 1. Okay, PMX ka. Okay, push to na ito, boy. Nababos kalat ka. Kalat, palinis yung likod, yung kali.
na, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang, May dito lang. trigger set, lagi ka, pero walang ulti lang. 180, Dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. 180 sa kanina. Higit yung kanya. Wala, hindi magbabawas yun. Balik na lahat, dito kayo sa gitna, boy. Bumaba ng ulti, boss. Okay, boy. Nakatatagal nila Tibor, pre. Hindi mo residential, ah. Baka makat kayo nito, ah. Diyan sila Tibor na nagiging. Okay, sila mag-push dito, boy. Kalmahan nyo. Huwag kayong mag... Ano dyan? Yung attack dyan. Hindi ba? Compass na yun. Press MA. Matron TV din, pre. Wala, huwag nyo, ano yun, huwag nyo attack yun. Palala, mag-push yan. palala, magkagaling, pre. Palala. Basta Dito pa, dito pa. Dito pa palala. Sa right pa rin palala, pre, ah. Okay. Mga takbo, mga Hindi pa nila naubos yung archer, oh. Eh, dito lang. Bakit sila mag-push sa atin, boy? Aray ko. Sila may kailangan, boy. Sila mag-push yan. Sige, sige lang. Yan, dito pa palala, net, right net. Nagput, days, in. Wawa. Ano, ano. Ano, pinatay ka nun? Takatang ano? Dito pa palala. Palala. Manis si Misty. Lahat. Palala, right pa rin. Right pa rin palala. Right pa rin, palala. Ikot sila ba yun? Yung OIP na. Umikot. Oh, kung may UAP na isa. Baka dyan, dyan. Dyan, Laging baba. right yan, laging right. Tumakbo, UAP. Tara, macro, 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 macro. Macro. Ah, sa taas? Oo, sa taas, boy. Tara, 3 contra Yan sa push. may ano, sa may portal, boy, ng Push, right, boy. push, push tayo, boy. Push. Portal ng right yan, oh. Push, abot to, boy, ah. Push. Ready? 1, mga bading. Push, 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 push. Magnanakaw tayo ako na Okay, magnanakaw. push, push. Gago ng mata. Ready? Marami sa dulo, pre, ah, marami sa dulo. Boy. Sige, papush ka na. Push ako, boy, papush ako. Sige, papush ako, isa pa, ready? 1, sige, paubos pa. Sige, pabalagbag ako, paubos pa ako. Ako na, meron ko. Okay, oh, boss, pasok right portal, mga namatay. Yung Kobe. Bababa na kasi, bababa. Hindi ako sa Jake. Ay. Hindi, bababa. Bababa kami, boy. Eh, direct, pre, ayun, oh. Compress. Ayun na, ako, sentinels, likod natin. Ay, mate, ready? 1. Papush ako. Patay. Tropa na, press pa, tropa, boy. Compress na, pareso spin. Compress na lahat. 3, 2, 1. Tara, baba lahat. Baba. Init. Boy, wala pa, boy. Sige lang. Need natin i-defend din baba. Left side, boy. Left side. Yan, compress tayo dyan. Punta kami na re-escape. Compress lang, boy. Oy, Pag nag-flashing sila. Oo, Baba na, boy. bilala. Baba na. Okay, dito lang. Okay, dito. Focus lang, patingin ako right natin. Sige, ako dito. Sige, Jin, bawi. Focus lang dito. Putang ina, kala ko sige lahat eh. Focus lang nga ni. Yung pangalan nyo? Dito na, wag na makulit. Mga sordi, dito na. Dito na. Dito lang, compass sa lahat, oh. Walk nga. Walk nga, 3.
Oh, wag. Back na. Kalmahan nyo, dito lang. Dito kayo sa macro ko. Dito lang. Oh, tara, back na. Sila, kumusira, ayun na, pushing ha. Hindi, hindi lang. Bad. Right nyo, sila Tibor. Iikot na tayo. Ano, may pinaiikutan yan. Okay, magko-cool down lang yan, boy. Oh. Tumatakbo sila, Tibor, pre. Buhatan nila po sila. Sige. Oh, macro. Gagalaw tayo, boy. Compass na. 3, 2, 1. Tara, push dito, boy. Sila. Tara, push nga. Push. Ready, 1. Sige, first start game. PA yun. Cancel pa yung gitna. Naka-cancel pa, boy. Naka-cancel pa. Mag-arrest 1 tayo, boy, ah. Arrest 1 tayo, ah. Sige, naka-cancel pa dito. Mga sorty, boy. Sige, paubos. Paubos pa. Ready? 1. Sige, paubos na lang, boy. Isa Oo, pa. boy, Ready? likod nyo. 1. Sige, cancel pa, boy. Sige, pa-cancel ng badge. Sige, compass na dito. Rest 1 nga, rest 1 dito na lahat. Rest 1 na. Rest 1. Kayo dyan, Tayo ah. ka kasi. Pareso nga EPS namin, boy. Pareso yung Sweet Your Rain. Sino may reso? Ayun, tsaka. May reso ka, Ray? Ray, may reso ka ba? Wala. Wala rin. Ikaw, te. May reso ka. Sige pa Pareso nga, tropa namin. EPS namin. EPS, pareso EPS namin. Scouting ako dito ba yan? Boy, pareso nga yung Reyna or Sweetie, boy. Pareso. Pero, pareso nga, pero. Can right to, no? Te, pareso nga, te, ano? Alright yan. Dito ako, ipin pre, mid pre. Sige, pareso na lang. Sige. Sige, nandito Okay, kasi. sige lang. Campus nandito, campus, booking ng konti natin. Pasok kayo left ha, mga namatay ha, nag-revive. Baba kayo, left. Ayun na, pushing ako, ipin boy ah. Galing Konti namin, balik na, dito muna. Campus muna lahat. Campus na lahat. dito. Magbabahanan dyan. Hoy, wag kayo, dito lahat. Bak kayo dyan, Epis. Pero huwag ka man train. Bobo mo talaga. Patay din. Boy, ang konti namin dito, boy ha. Umakyat, set. Ay, pinay set, pa-right set. Campus na, tara, galaw tayo, boy. Matakbo ah, pushing dito, right. Flashing right set, flashing right. Right portal. Right portal boy. Campus muna saglit. Campus, sino ka-clash niyan? Wala na. Balik na. Dito na, sa kabila. I-update yung connect mo. Balala, dito na sa baba. Sige lang, dito na lahat. Campus na dito, campus. Bumaba na boy, bumaba na. Okay, campus lang. Patingin ako lagi likod ko. Okay, dito lang. Hoy, dito na. Tumalaw kayo. Diyan. Dito na kayo. Stay. Namatay si Zaylan. Sila Bepo, nandito, ha? Okay, makulit pre. Hindi ko lang gagalawan yan. Hindi mo kasi nakukuha ng agir eh. Pwede ako ba? Slow. Una. Sila Bepo, ha? Okay, pupusyan. Yun. Left and right. Paano ako? Huwag kayo dyan. Huwag kayo dyan, gani. Dito sa kabila. Malaban ba yan? Yan, huwag niyo. Wait. Sige, nauna ko na to. Ay, na-ready. 1. Sige, ubus yan. Mga bab... May Pinoy, umikot. Wait lang, may Pinoy. Pushing. Pushing. Balik na. Pushing ha. Ayun, galing kita. Excel naman to. Ready, 1. Oh, Sit. mo. Sige, ubus pa. Ayun, likod nyo. Sorry. Ayun. Self na. Bini. Ready, 1. Sige, ubus. Okay, Ready. Ready. Buhay. Laban. Head, macro. Ready. Gitna. 1. Right, balala. Pasok na, saan yung ano? Yo, boss. Subusan niya. Clear ka naman James boy. Clear ka naman. Labas kayo, labas mo na. Yun, mga nasa labas. Pasok right. Pasok right, mga nasa labas. Pasok kayo right. Laban nyo lang. Ready, 1. Labas, boy. Labas, yung nasa right. Labas. Dito lang. Apak Baba lang. Back. Apak left. 3, 2, 1, pasok left. Pito IP, boy. Ako na, Pasok left, mga nasa labas. Pasok left.
Ready. 1. Ayun, OIP ah. JH na, JH na, JH na. Pushing nga likod, Aya, Bert. 2, 1 to semi. Darap 3, tara baba. Sino buhay? Tangin niyo walang buhay. Buhay ba kayo? Reso At ka na, DJ, patingin nga Jay. ah. Okay, wait lang. Balik muna. GGH na. 3, 2, 1, tara baba. 70. Baba lahat. Push, Jay. Push. Ready, 1. Sige, nauna ako yan. Sige, Reso ko yan, Reso. so kayo lang. Ano? So, okay, boy. Yung vibe, sa lagpag yung vibe. Sige, linis mo na, linis. Linis pala ang lasan. Linis mo na. Deny. Nasa baba kayo. Deny nyo. Patay nyo, no sila ter. Laki mabuhay ka, laki mabuhay ka ito, ako. 40% pa? Pwede nyo i-deny. Deny nyo. Boy, ah. Dinay natin din. Dinay. Bert, nasa kayo, Bert. Ayaw na ako. Midoy B. Portal pa rin. Boy, Date nyo lahat. GH na, Push oy! na dyan, boy. Push na dyan, boy. OIP. Yung 13 boy, ah, tsaka yung mga- Sige, GH nyo. Sige, GH nyo. Tay dito. Pushing Pushing na dyan, Yan, boy. sige, na-cancel yan, boy. Kedwan. Master lang, master kayo, master, boy. Na-master kayo, tumutok ha. Na-master kayo, tumutok. Sige, master. Master kayo, tumutok. Okay yan. Sige lang. Taray, baka tayo dito rin. Wag, pasok kayo right. Pasok right na. Pasok right na. Okay, mix. Ba't nakatunga nga ba kayo? Hindi ginagawa dito. Pag sinabi, dinay nyo pre. Papaps pa kayo doon po. Pinanginan nyo. 2, 1, drop image lahat. Image na 3, 2, 1, drop. Para kayo gabi doon nakatayo lahat. Baba. Makakahit ka mga kayo dun eh. Baba. Left side muna. Left side muna. 3 to 1, tara push nga dito, boy. Push nga. 3 to 1, tara push. Sige, nauna ko yan. Papush na rito. Papush na, cancel pa. Sige, paubos na lang. Sige, ubos na yan. Restoran ka agad, ha. Wag na yung sa dulo. Wag na, tropa natin yan. 3 to 1, tara master nga. Bako. Sige, master ka lang. Ito, ipinay ka dito. Likod. Tara. Dito nga dito rin. Na, push. Dito nga kayo. Sa pwesto. Dito sa marko ko. Tara, master nga tayo. Sabihin ka mo pumasyan, sabihin ka mo. Okay, master lang, master. Cancel yan, Wad. Ay na, push. Ready? 1. Sige, laban. Sige, laban nyo sa master. Sige, ilaban nyo. Sige, wag na kayo mag-back. Wag na mag-resuan. Sige, bawas pa kayo, boy. Bawas pa sa monster, boy. Sige, sa monster kayo mag-clash. Sa monster nyo kayo. Wag na kayo magtira back dyan. Sa monster nyo i-clash, boy. Sige, clash pa. Marami pa kayo dyan, ha. Sige, bawas pa kayo sa monster. Sige, sa monster pa. Sige, monster lang, boy. Bawas pa kayo dyan. Bawas lang, hapak right, ha. Sige, bawas na kayo dyan. Bawas pa. Marami pa kayo. Sige, monster nyo lang, boy. Sa monster kayo mag-clash. Pasok right, ha. Mga namatay. Pasok right. Sige, bawas nyo pa, boy. Bawas pa. Laban pa kayo dyan. Pasok right, mga namatay, ha. Sige, laban lang. Bawas nyo pa sa kalaban, boy. Bawas nyo pa. Complete na lahat. 3. Sige, 3, 2, 1, drop image lahat. Image kayo dyan. 3, 2, 1, drop baba. Yung mga nasa baba, laban lang, ha. Mga nasa baba, laban lang. Sige, laban nyo. Monster na. Yung monster nyo, boy. Monster nyo. Papush kami. Ready? 1 cut, to. Sige, naubos yan. Papush. Push ako dito. Paubos nga muna ng balala, boy. Paubos ng balala. Gago na cancel. Ito pa, ready? 1. Sige, push ka agad, boy. Palinis. 3, 2, 1, tara, monster na kagad, boy. Na. Sige, monster lang. Sige, monster lahat, boy. Monster. Huwag kayo tumira ng 1, ha. Tabit, Gabs. Yun, ha. Sa left mong gagaling, ha. Sige, paubos pa, monster. Sige, monster nyo pa, boy. Huwag kayo tira yung 1, ha. Party ko. Sige, monster lang. Sige, monster nyo, boy. Monster, asan o, Pinoy, boy. Sige, push mo kami bala ni Bert. Sige. Monster lang. Tay ito. Monster nyo. Tay yan. Monster nyo. Deny to. Monster na lahat. Makro ko na. Dito tayo sa kabila. Abang ako na lang set kasi kinakat sila ng demo eh. Yung balala. Dito na lahat. Monster na. Monster. Dito na. Huwag na maulit. Dito na lahat. Ito ko sa
Strategy ball pababa ng mid boy ah. Ayun na, nandiyan na rin balala sa baba. Pre. Hindi Dito lang. Sige, pabawas po muna monster dyan. Sige lang. Flash pa ako. Ako, ambas na, dito sa macro ko. 3, 2, tara macro ko. Macro ko. Sa macro ko. Sige, sa macro ko. Tayo na yan. 3, 2, 1, tara push. Push na. Clash na natin to. I-clash nyo. O, tingin likod party ko. Pre, akong bala, hawak ko yung balala, pre. Hawak ko Lalaman. Ready? 1, sige, balala. Laban boy. Laban boy. Sige, laban boy. Laban pa, balala boy. Balala pa, laban. Ready 1? Sige, laban lang. Marami pa tayo. Rest 1 tayo, ah. Dito sa pwesto namin boy. Wag na kayo dyan. Hayaan nyo Archer dyan. Balik na. Pareso ng tropa. Balik na kayo. Balik na. Boy ah, mid demo. Sige, dito na. Hindi naman natin. Hindi amin demo. Dito lang. Balik na sa pwesto boy. Kaya niya yung demo, nagka-cut lang yan boy, nagka-cut. Pareso ng tropa boy. Tayo pa Kaya dito. ano lang, pre. Takbo na kayo. Takbo kayo. Balik na, dito na. Hayaan nyo yan, isa. Putang ina talaga. Isa, puto. Archer tayo dyan. Bumaba na demo sa mid boy ah. Kapit na rin kayo boy, mga boy. Ninyo? Bumaba na mid. Oh, wag niyo pansinin. Sige lang. Balala Ano yan, sa Dem? baba ng right side ah. Ano yung demo? Balala sa baba. 3. Combos muna ulit. 3, 2, 1, tara macro ko. Walk sa macro ko. Lapit, buta niyo yung macro boy. Balala right ah, balala right. Macro ko. Oh, balik. 200 damage na. Tara macro ko. Dito tayo. Macro ko. Galaw. Sige, galaw. Combos na muna. Dito muna lahat. Sige, combos lang dito boy. Combos lang. Axis. Isang punta axis. Ina talaga. Naligaw. Sige, mag-i-GS set. Pwede ka. 3, 2, 1, tara, cut na boy. Cut nito. Ready 1? Sige, cut yan. Sige, naunahan ko. Papush. Huwag kayo mag-back. Roller. Kayo lang inaasahan. Papush ka. Palinis. Huwag kayo mag-revive ha. Rest 1 tayo boy. Sige, kalat kayo. I-push nyo kayo. Kalat boy. Oh, sa likod naman. Balala naman. Kalat naman yung balala. Bawas nyo sa balala. I-clash nyo yung balala boy. Clash nyo. Revive lahat party ko. Clash nyo balala. Clash nyo. Bawas lang. Pasok right. Wala nag-GS. Pasok na right. Oh, pasok right lahat. Patingin ako. Huwag kayo papatay dyan ha. Okay, wala pa. Ayun boy. Ako muna yung miss. Binabawasan. Nagmamaster. Combos na lahat boy. 3, 70 pa. 1, drop damage. Tara. Combos tayo. Manipis lang to sir, manipis to ko ito niya, pre ah. Parang 3 pieces lang. Combos muna saglit. 3, 2, 1, tara push. Wait dyan. Combos lang. 3, 2, 1, tara push. Push! Sige! Yan! Kako na sumabay sa akin. Patay nyo. Nakuha ko lahat yung Ubus pa. 3, 2, 1, tara left side. Arid 1. Left side pa. Sige, left side. Ubus. Left side. Ubus pa. Ubus sa left side muna. Ubus dito. Si Wawa. Balala nyo, ang kaliwa, kabila, balala. Dito na muna lahat. Kung na kayo makakapatay, dito lahat. Sige, hindi makakapatayan. Sige. Galawan nyo nga doon, boy. Sige, pa-cool down natin, Master Boy. Sige, dito lang. Hoy, female. Sige, nagre-regen yung ano pre, nagre-regen yung. Sige, dito lang. Oy, pinig daw ah. Ito oy, pinig kawawa na set, galing yun daw. Flashing pa. May klase pa daw set, kinat nila set. May speed up pa rin. Wala. Okay, dito lang. Hayaan nyo sila wag dyan gumalaw. Speed Ay, trade, napupusyado meron yung hype na yan. sa mid ah. Dito ah. Ito na, Sige, boy. ayun na, Sige lang, bumaba dito lang. bumaba na. Dito na pre ah. Sige lang. Yun na, nakat na. Sige, dito. Hindi ko ayun pre, baka pupush pre, wait lang. Ina mo. Pushin mo eh. Kasama sa inyo dyan eh. Choke point yung push nila. Tayo pre, ayun, bigyan Okay natin. lang ina. Talo pa tayo dyan. Sila pasok. Sila may kailangan eh. Oh, yung sa mid galing ah. Sa mid galing already 1. Sige, nakuha mo yan. Push na ito pa. Push. Sige. Okay. Ready. Kayo pinupush po eh. Okay nang ina. Sabon mo lang. Sige, wala pa. Pasok nga mid ah. Pasok kayo mid. Sige Pasok ako mid. tayo. Patingin ako ano ah. Jade ah. Sige boy, yan dito open. Pasok mid lahat. Mabilisan lang. Going sila sa GH, Pasok mid. Patingin na HP boy. Hindi ako tayo. Compass na lahat. Compass 3, 2. Compass lang lahat. Sige boy. Pakapal mo na. 3, Mabilis yan,
Mabilis yan. Tara, baba na lahat. Baba na lahat, baba. Ang inagyapon. Ilan sila pre, ten. Yeah, push. Push. Push off. Sige lang. 1 minute. Tara, pasok right lahat, pasok right. Sige, pasok right. 3, 2, 1, drop image, tara, baba lahat. Baba. Baba lahat, baba. Okay, baba nyo lahat, boy. Baba. Tara, monster, boy. Diretso nyo. Okay, dito, tara, push. Boy P, red 1. Sige, push, Boy P. Clash nyo. I-clash nyo. Sige, clash nyo, boy. Sige, laban lang, boy. Laban lang. Sige, clash nyo. Sige, clash nyo. Sige, laban lang. Sige, laban, boy. Ano sila dun, Zed? Ito sila, boy. Sabi yung pinig, boy. Hindi lang. GG. Dami ito sila. GG, salamat sa mga nag-FPS, boy, ah.